Malaysia kena ban main Piala Asia doh. Apa benda ni weh? Lupakan ranking FIFA kita jatuh. Inilah berita paling buruk untuk Harimau Malaya. Hari itu FIFA, sekarang giliran AFC pula nak hukum Malaysia. Yang awak semua ingin saya menghangatkan lagi cerita-cerita bola sepak tanah air. Saya akan sentiasa bekerja. Saya akan sentiasa teruskan apa yang TMJ dan SAF saling ngamuk. Malaysia secara resmi disangsi CAS, ASEAN tuntut Malaysia. Reaksi Malaysia tuding Indonesia dan Vietnam, gara-gara mereka melapor ke FIFA. Dan yang belum subscribe, tolong subscribe channel ini dulu. Karena satu like dan satu subscribe dari kalian itu ternyata bisa menambah pundi-pundi pahala untuk kalian. Dan bagi orang baik yang sudah subscribe dan like channel ini, saya pribadi ucapkan terima kasih dan yuk, langsung saja kita ke pembahasannya. Kalau betullah Vietnam ataupun Indonesia yang melaporkan tentang pemain naturalisasi Malaysia kepada FIFA, 7 pemain terbabit memang tak ada darah Malaysia. Berdasarkan perkembangan terbaru per Maret tahun 2026, Pengadilan Arbitrase Olahraga CAS telah mengeluarkan putusan resmi terkait banding Federasi Sepak Bola Malaysia, FAM. CAS secara resmi menolak sebagian besar permohonan banding FAM terkait sanksi FIFA dalam skandal administrasi pemain naturalisasi. Sebanyak 7 pemain naturalisasi Malaysia dinyatakan tetap bersalah atau ilegal karena manipulasi dokumen keturunan. Para pemain tersebut tetap dijatuhi hukuman larangan bermain selama 12 bulan. Pihak FAM menyatakan rasa kecewa terhadap putusan tersebut dan menganggap hukuman yang diberikan tetap tidak seimbang. Meskipun ada sedikit peringanan dalam rincian teknis tertentu, karena penggunaan pemain ilegal. Malaysia terancam sanksi lebih lanjut dari AFC, termasuk potensi hasil pertandingan yang dianulir atau diskualifikasi dari kompetisi seperti Pra-Piala Asia 2027. Breaking news, FAM disahkan bersalah oleh Mahkamah HAS. Apa benda nih wey? Keputusan yang ditunggu-tunggukan oleh semua orang. Skandal pemalsuan dokumentasi 7 pemain warisan di Mahkamah HAS dah keluar dan senang cerita game over lah guys. Menurut media rilis yang dikeluarkan oleh HAS ini, ban 12 bulan yang dikenakan ke atas 7 pemain palsu serta denda 1.8 juta kepada FAM adalah wajar dan akan diteruskan. 7 pemain tersebut tidak boleh main apa-apa lagi game ofisial bermula hari ini 5 Mei 2026. Tapi mereka masih boleh training dengan klub masing-masing. Sejujurnya Abam tak terkejut dengan keputusan Mahkamah HAS. Dengan segala bukti yang dikongsi oleh FIFA sebelum ini, memang jelaslah ada unsur pemalsuan dokumentasi. Cuma kita fans mengharapkan ada manis-manis supaya revolusi Harimau Malaya yang kita sangat bangga boleh diteruskan. Tapi guys, bersiap sedialah kena hati kering dan mental kuat karena ini baru saja permulaan masalah kita. Lepas nih tunggulah keputusan AFC dan juga FIFA. Kebarang kalian tinggi kita akan kena tolak mata dan boleh cakap bye-bye kepada Piala Asia dan juga yang paling berat ban daripada FIFA. Kalau ikut macam Timor Leste abang merasa paling kurang pun 2 tahun. Dan bukan saja Harimau Malaya malah kelab tempatan pun akan kena. Boleh lupakan peluang beraksi ke pentas Asia. Sedihlah guys. Maka bermulalah zaman kegelapan bola sepak Malaysia. Sejak tanggal 6 Oktober tahun 2025 lagi, FIFA dah kata yang dokumen mereka nih memang tak sah pun. FIFA sendiri sudah meminta kepada FAM pergi buat repot polis sebab ini dah boleh jadi satu kesjenayah. Sebab pemalsuan dokumen memang berlaku di bawah Pinalka Malaysia khususnya Section 468 dan juga Section 471. Pemalsuan dan penggunaan dokumen palsu boleh membawa kepada hukuman penjara dan denda. Terutama sekali di bawah perlembagaan Persekutuan Malaysia, kerajaan mempunyai kuasa untuk melucutkan kewarganegaraan jika ia diperoleh melalui penipuan atau maklumat palsu. Bukan saja FAM yang perlu minta maaf kepada seluruh peminat Malaysia tetapi Menteri Sukan dan yang paling penting sekalilah Menteri Dalam Negeri. Sebab semua penipuan ini dipermudahkan oleh agensi-agensi di bawahnya seperti Jabatan Pendaftaran Negara dan juga Imigresen. Sehingga kini penyiasatan masih lagi dijalankan oleh polis di Raja Malaysia. Saya pasti ramai dah yang baca berita nih. FAM dan juga 7 pemain tersebut didapati bersalah atas pemalsuan dokumen.
7 pemain tersebut tak boleh bermain dalam mana-mana perlawanan rasmi. FAM juga didenda lebih kurang 1,8 juta atas Kesni. Senang cerita, benda nih betul. 7 pemain terbabit memang tak ada darah Malaysia. Nak cakap terkejut sangat sejujurnya tak adalah. Kalau betullah Vietnam ataupun Indonesia yang melaporkan tentang pemain naturalisasi Malaysia kepada FIFA, jadi apa masalahnya? Sebab setiap pihak, setiap negara nih dia ada hak untuk melaporkan apa saja yang dia rasa macam tak betul tentang sesebuah negara tuh. Samalah juga untuk Malaysia, kita pun boleh buat laporan kalau kita rasa ada negara-negara yang menggunakan pemain yang tak betul, atau buat salah perkara dalam FIFA. Bila kita dah laporkan FIFA akan siasat, kalau dia buat siasatan dan benda tuh salah kita selamatlah kan. Tapi sekarang nih apa yang laporan yang dah dibuat oleh Vietnam atau Indonesia kat atas kita tuh benda tuh dah terbukti salahkan kita sampai dah kena hukumkan. Jadi daripada kita sibuk nak tuduh negara itulah yang laporkan dan sebagainya, kenapa kita tidak mencari siapa sebenarnya yang telah merosakkan pasukan bola sepak kita ini? Siapakah individu yang membuat perkara yang tak betul tentang pemain-pemain naturalisasi ini? Tak perlu ambil kisah negara apa yang buat laporan ini. Cuma sekarang nih yang jadi persoalan laporan yang dibuat tuh memang terbukti betul dan kita telah dihukum. CAS menolak banding Federasi Sepak Bola Malaysia terkait pemalsuan dokumen 7 pemain naturalisasi sehingga denda CHF Rp350.000 atau setara dengan R6 miliar tetap berlaku. Akibatnya, netizen Malaysia menuntut tanggung jawab putra mahkota Pangeran Malaysia, Tunku Ismail Idris atau TMJ. TMJ merespon santai dengan mempersilahkan membawa masalah ini ke pengadilan. So kita nih macam bias, all just because Tengku Mahkota Johor terlibat dalam proyek bola sepak Malaysia AJ, kita hantam. Tapi kalau benda nih salah, takkan kita berani sampai nak pergi ke KAS nih. Bola sepak Malaysia nih paling nih topik paling saya suka sekali. Lebih besar dari pasal nih saya panggil topik. Topik ini adalah semua orang pandai bercakap, semua orang pandai bercakap, semua orang jurulatih, semua orang presiden FIFA, bola sepak Malaysia semua orang jurulatih, semua orang presiden FIFA, tetapi semua orang tak ada cakap berkenaan dengan isu kenapa bola sepak Malaysia tak berkembang.